Croeso I chi. Enw fi yw Gwalchmai, a dyma ti fi Bryn Eryr. Nawr, ni wedi bod yn wir yn lwcus. Y pobl lleol o'r cymuned wedi dod yma I helpu fi a fy nheulu adeiladu Bryn Eryr. Wedi cymryd amser hir iawn, a llwyth o pethau ni angen adeiladu Bryn Eryr hefyd. Mae'r to wedi cael ei adeiladu mas o gwenydd, ni sydd wedi tyfu'r gwenydd yn y cae tu ôl I chi fyna. A mae'r walydd wedi cael ei creu mas o clom. Nawr, os chi ddim wedi clywed amdano clom o blaen, mae clom wedi cael ei creu mas o mwd, clai, tywod, dŵr a gwellt. Ni'n cymysgu fe gyd lan a wedyn rhoi ar y walydd fan hyn. Mae'n cymryd amser I sychu, mae'n cymryd amser I adeiladu. A fe'n gwaith galed iawn. A ni'n hapus a ni'n lwcus iawn I cael pobl o gwmpas yn yr ardal ni sy'n gallu helpu ni mas. Nawr chi'n gwybod beth mae'r tŷ wedi cael ei adeiladu mas o, dewch mewn gyda fi I gweld y tu fewn. Dyma ni, bwys y tân yn canol y tŷ crwn. Nawr mae'r tân yn peth pwysig iawn. Cyn o'ch chi wedi cyrraedd bore yma, oedd rhaid I fi creu y tân gyntaf. Nawr, o'n I wedi creu y tân heddi gyda darn bach o metal yn hyn o enw steel. A hefyd darn o flint, carreg pwysig iawn. Nawr, os fi'n bwrw y ddwy gyda'n gilydd, gobeithio chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Chi'n gallu gweld y greichion yn tasgu mas. Mae'r greichion yna yn bwrw erbyn madarch. Ni'n casglu o'r coedwig a mae hwnna'n dechrau llosgi. A dyna sut o'n I wedi creu y tân bore yma. Darn o metal, flint a'r madarch hyn yn helpu fi creu y tân. Mae'r tân yn peth pwysig iawn I ni a'r tŷ hefyd. Mae'r tân yn rhoi golau I ni, gallu gweld beth ni'n neud. Ni'n gallu coginio bwyd arno fe, yn cadw ni'n sych ac yn dwym. A hefyd, mae'r mwg yn peth pwysig iawn. Mae'r mwg yn mynd lan i'r to. Nawr, does ddim simme da ni yn y tŷ hyn. So mae'r mwg yn mynd lan, a mae'n mynd trwyddo'r to yn araf iawn, yn sychu popeth mas, so bydd y to ddim yn pwdru yn gyflym iawn o gwbl. A fe'n lladd gyd o'r pryfed lan yn y to hefyd, a bydd adar a llygod yn ofyn I dod i'r tŷ a dwgyd pethau, falle bwyd neu falle'r to I wneud nyth. Hefyd, I gallu sychu cig mas na hefyd. So bydd bwyd da ni am y gaea. Peth mwy pwysig ma fi'n neud, os fi'n bwrw y tân, mae llwyth o greichion yn seithi lan. Achos mae'r mwg yn eitha, mae cwmwl o mwg da ni uwch ben y pennau ni fan hyn. Mae'r greichion ddim gallu bwrw erbyn y to. So mae'r tŷ ddim yn llosgi lawr. So mae hwnna'n wych, cadw pawb yn y tŷ fan hyn yn saff. Drws nesaf i'r tân, mae yna ffwrn bara da ni hefyd. Gyda'r tân ni'n rhoi mewn hwnna, I gallu gwneud bara bob dydd I pawb sy'n byw yn y tŷ. Mae'r gwenydd yn peth pwysig iawn ar gyfer y to. Ni'n gallu adeiladu'r to mas o'r gwenydd. Ond hefyd, ni'n defnyddio'r gwenydd I wneud bara. I dechrau gyda, ni'n defnyddio'r carreg malu fan hyn. Ni'n rhoi y gwenydd mewn i'r twll yn y canol, a wedyn troi y rownd fan hyn. Pan ni'n troi y rownd, mae'r gwenydd yn torri lan. Mae fe'n troi yn araf iawn mewn I blawd. So ni'n gwneud gyd o'r blawd I creu y bara, ond mae rhaid I ni cymysgu fe lan gyda menyn, halen a dŵr I troi mewn I bara. Cyn ni gallu bita fe, mae rhaid I ni roi mewn yn y ffwrn fan hyn. Ni'n rhoi y tân tu fewn, a mae y tân wedyn ni yn cynnesu gyd o'r ffwrn I fyny. A wedyn ni'n rhoi y bara arno hwn, wedyn tu fewn, tynnu fe'n as, a wedyn cau y drws pren rhan fwy o'r amser fi'n defnyddio. A wedyn ni'n aros yn falle hanner awr, tynnu'r bara mas, a ni'n bita fe. Mae fe'n flasu yn arbennig o dda. Yn anffodus, mae fe ddim yn para am amser hir. So mae rhaid I ni wneud y bara bob dydd. Mae hwnna'n meddwl, pwy bynnag sy'n gweithio ar y carreg malu, mae rhaid I chi wneud digon o flawd am y teulu gyfan bob dydd, a mae hwnna'n gallu cymryd 3
felly 6 awr bob dydd i wneud. Mae'r ffarm yn lle pwysig i ni. Ni'n cael rhan fwy o popeth i byw o'r ffarm o'r bwyd a hefyd y dillad fi'n gwisgo. Mae rhan fwy o'r dillad fi'n gwisgo ar y funud, mae wedi cael ei creu mas o gwlan. Mae rhaid i wneud gyd o'r dillad ni yn y tŷ. Dyma'r ffram gwhyddu. Bydd ni'n casglu gyd o'r gwlan, golchi fe, ni'n sychu fe, glanhau e a lliwio fe gyda planhigion naturiol a lliwiau naturiol. Pan mae'n barod, ni'n gallu clwmu'r gwlan ar y ffram fan hyn, ar y top, a clwmu fe ar y carreg, ar y gwaelod, a wedyn ni'n mynd nôl ymlaen a wneud patrwmau gyda'r gwlan. Ni'n gallu gwneud dillad einan, dillad lliwgar ar y ffram gwhyddu, a hefyd blanced i roi ar y gwely hefyd i cadw chi'n gynnes yn y nos. Unig problem yw, mae'n gallu cymryd amser hir i creu y pethau hyn. Os ydych angen gwneud dillad fel y tunic hyn, falle bydd e'n cymryd blwyddyn i creu. Nawr, rhan fwy o'r amser, mae bywyd fi o amgylch y ffarm yn helpu mas ac yn gweithio'n galed, bron bob dydd. Ond ambell waith, mae rhaid i ni amddiffyn y ffarm a'r tŷ, a'r teulu, a'r pobl lleol hefyd. Fi wedi bod yn eitha lwcus, os ydyn ni cael ei geni mewn teulu eitha cyfoethog. Mae hwn yn meddwl, os mae angen amddiffyn y pentre, y pobl, mae pethau da fi i wmladd erbyn ein ganylion. Mae rhan fwy o pobl, bydd nhw'n defnyddio gweithfon. Bydd y gweithfon yn peth yn gallu wmladd a hefyd, ambell waith hela gyda y peth hyn hefyd. Bydd pobl arall gyda tarian hefyd. Ambell waith, bydd yn tarian bach fel hyn, neu maen nhw'n gallu defnyddio a creu tarian fawr. Fel hwn. Fel ti'n gallu gweld, mae hwn wedi cael ei defnyddio 1 neu 2 waith o blaen. Mae wedi cael ei creu mas o pren, a mae yna lleder o amgylch i cadw yn saff, a wneud yn siŵr mae clefydd ddim yn torri trwyddo gymaint. A yn y canol, y peth pwysig yw darn o metal o haearn o'r enw Boss. A mae hwnna yn edrych ar ôl y llaw sy'n tu ôl. So mae hwn yn gallu edrych ar ôl y corff. Mae rhan fwy o pobl yn defnyddio gweithfon i wmladd gyda. Peth gorau sydd da fi, un o'r pethau gorau sydd da fi, yw'r helmed. Y helmed hyn yn un wych iawn. Mae'n cael ei creu mas o haearn, so mae fe'n galed. Mae'r siap yn bwysig hefyd. Os fi'n rhoi hwn arno, chi'n gallu gweld, mae fe'n edrych ar ôl rhan fwy o'r wyneb, fi'n gallu gweld popeth. Fi ddim gallu clywed yn eitha dda, heblaw am llais fi hunan, ond fi'n gallu anadlu a gweld popeth. So gallu symud o gwmpas, mae fe ddim yn rhy drwm, a hefyd os mae rhywbeth yn mynd lawr, bwrw erbyn fi, bydd yn gwneud yn siŵr bydd fi'n cadw'n iach ac yn hapus. Gyda hwn, fan hyn, just test i chi i gweld sut mae'r helmed hyn yn gweithio. Os mae rhywbeth yn mynd lawr, ond ni'n siarad amdano'r siap, os rhywbeth yn bwrw lawr at y helmed, ni gyd sy'n mynd i digwydd yw hwn. So wrth gwrs, mae rhaid i mi symud mas o'r ffordd, os dwi ddim moyn unrhyw beth bwrw esgwydd i. Ond mae helmed yn gwneud yn siŵr bydd yn pentost i fe'r diwedd y dydd. Mae hwn yn clefydd hen. Yr un fi'n defnyddio yw'r un o'r tad fi wedi rhoi i fi pan o'n i'n ifanc. Dyma'r sgabard wedi cael ei creu mas o lleder. Tynnu hwn mas. A ti'n gallu gweld mae fe'n rhywbeth wych iawn. Mae'r clefydd wedi cael ei creu mas o haearn wych. Mae yna efydd ar y dolen fan hyn a asgwrn fan hyn i wneud y dolen. A mae fe'n asgafn, fi'n gallu symud e yn wir yn gyflym. Dwi ddim moyn defnyddio fe rhan fwy o'r amser pan fi'n wmladd. Os fi yn wmladd, byddai'n defnyddio y gweithfon rhan fwy o'r amser. Ond mae hwn yn gweud rhywbeth mwy. Dim ond arfe yw hwn, ond rhywbeth ti'n gallu cerdded o gwmpas gyda, mae pawb yn gwybod ti'n cyfoethog
show on off tyma bach, I bod yn onest. Mae'n peth arbennig o dda. Hoffwn ni edrych ar ôl hyn a roi e I plant fi pan maen nhw'n digon hen efallai wmladd erbyn ein ganylion ni hefyd. Ond nawr, mae yna pobl yn siarad yn dan y pobl arall o'r enw Rufeiniaid. Rydw ddim yn achosi problemau I ni ar y funed, ond falle yn y dyfodol, bydd nhw'n dod lan I ni yn y gogledd, a falle bydd rhaid I ni wmladd erbyn nhw. Dwi ddim yn siŵr eto. Dyna ni. Ni wedi cyrraedd y diwedd. Nawr chi'n gwybod sut ni wedi adeiladu'r tŷ, beth fi'n neud, bob dydd, a'r gwaith fi'n neud hefyd. Gobeithio chi gyd wedi mwynhau, a hwyl fawr, gweld chi eto.